mañana. Aquí nadie sobra. Chilevisión debe de verdad. Extraña transmisión en Chilevisión, el peor canal de Chile. Matías, ¿prefieres limonada o prefieres? Yo soy Matías. Vamos a ver si es que él hace un buen mix. Papechón de la construcción, TV. Vamos a intentar. Ellos romperán las reglas ¿Usted ha pecado? Después de comer te digo. y los verás de una forma que nunca más ¿Quién sea su figuerito? volverás a verlos. ¿Qué mierda pasó La con el Divina canal Comida. privado? ¿Quién será el anfitrión perfecto? Esta noche a las 10:30 en Chilevisión. Este domingo cocinaremos preparaciones deliciosas, hamburguesas para todos los gustos, un novedoso pollo a la sal y para endulzar el día, leche nevada, porque todos somos cocineros chilenos. Domingo a las 11:30 de la mañana. ¿Estás acusando tú directamente a Coco Aldonati de mandar a quemar tu oficina? La democracia protegida funciona en base al miedo. La pistola que mató a la Pati, el dueño es Alexis Vilch, asesor del senador Julián Torres Becker, tu amigo. Hola, buenas. Bala loca. De los intocables. Este domingo a las 10:30 de la noche. ¡Hombre! ¡Bravo! Llegó Nicolás Parreño. ¿Qué mierda pasó con este canal? Es un mentiroso, Nicolás. ¡Y un infiel! Vas a venir a casa. ¡Te odio! La esclava blanca. Este domingo, después de Bala Loca, una soltera codiciada. Me considero una mujer muy coqueta, muy sensual. 4 atractivos pretendientes. Me cuestiono. ¿Tú? Soy tímido. Pero solo uno de ellos soltero. ¿Quién dice la verdad? No me gusta la materia. Todo esto visto y analizado de cerca por sus parejas. ¿Pero por qué hablas así? Él la está mirando de la misma forma que me mira a mí. Eso es lo que a mí me está dando rabia. Un juego donde el amor, los celos, No quiero ver. No lo debes hacer. se desencadenarán por un premio de 10 millones de pesos. No va a terminar con un programa. Mi gran relación. Acá como que yo hice un pacto con el diablo. Amor en Juego, este martes a las 10:30 de la noche, en Chilevisión. ¿A quién podría pasarle ser papá por emergencia? Y por eso convertirse en bombero, solamente Cantinflas puede mostrarte una aventura como esta, El Bombero Atómico. Domingo, a las 10 de la mañana. Cuando a tu vida llega el hombre que parece perfecto, ¿usted se casaría conmigo? Solo son señales de un futuro prometedor, Hija querida, qué maravilla que te vayas a casar. pero que se vuelva tu peor pesadilla. Jamás lo esperaste. Lo podemos tomar como despedida de soltero. Lo que callamos las mujeres, este lunes a las 5:30 de la tarde en Chilevisión.